Lamsogo jotono Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang tini norokni logio tongo Sumika Debbarma. Phaidi khe tinini nangkukmani koktwmarokno khwnai nailaiyano. Mohanpur bai khopjak Lembusora amchaio khoroksa Tiprasani thai sekjagwi tongmani tei Tiprasa a jagao a thaino bo kisa kisa khe rang joma khaiwi charkani jaga paimani. Phiyaba ulo a jagao bo thangwi naimale a jaga nukha kubuni bosongni borokrok phaiwi a thaino segwi tongmani tei a thaio borok nok tangwi tongmani. Tei kwrak salo a jaga bo thangwi government no saka a thai saboni kaham khaiwi abono sawi rwnani bagwi. To bisi din to o jaga obo hai khe nok tang tong phaimani bisi din wngya kho. Aboni chwng koyekta nok borok cheng phuru no chwng borok no mana khai phaikha. Ani bwkrajwk ama no tubui tei ani buphrang rok ni bihik bono tubui chwng ani buprangjwk no tubui chwng mana khai phaikha borok no. Waisa ya kintu dui tin bar char bar panch bar chwng borok no mana khai phaikha. Norok oro nok ta tangdi, obo hai khe norok mo saboni jaga, norok record o nada naikha hinwi bo chwng borok no swngkha. Borok kuno chwngno saimaya poriskar babe mo bo saboni jaga, omo bongni jagani bumung bo kwrwi. Bortoman ani bwkrajwk kwthang tongo, bini bumungwi jaga, ani bwkrani bumungwi jaga omo. তারা তো জায়গা কিনে নেই, আর পরে কাগজ খুঁজতানি, এই কথা মামলা দায় দিতেছিল। হ্যাঁ। তখন কি করেন যায় আপনারা? কি চান? এখন তো মনে করেন দশের সামিলে যা আছে তা ওই আইনে হবে। এটা হইলো কথা। তারা যে জায়গা, নিজের জায়গা তো কয়শো কয় ফ্যামিলি রয়েছে, সেই জায়গাতে এখন বর্তমানে? হ্যাঁ? কত ফ্যামিলি আছে, কইতাছে? মনে করেন এরকম 20 বা 25 আনুমানিক আর কি। আচ্ছা, জায়গার নাম কি এটা? হ্যাঁ? এই জায়গার নাম কি? এই জায়গাটার নাম তো লক্ষ্মীপাড়া তো। লক্ষ্মীপাড়া না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন ব্লক পড়ে এটা? দেখুন, ব্লক। হ্যাঁ? বামুটিয়া। বামুটিয়া ব্লক না? হ্যাঁ। ঠিক আছে, আপনার নাম? আমার নাম প্রিয়নাথ বণিক। আরে, এ বেটা তো কুস্তা না। Tabuk mimangsa ni bwkhak government ni upore tamo rinai tabuk no aino bo hai khe uansukjago. Angni ichha hwnkhe, respected Tripura government ni je land record settlement, borok obono mane khoj khobor nawi nai, asol toitho bair khaiwi prokrito sabo manani maya, abo borok kisa bebosta khainai nungthun, abono ang rajyo sorkar bishes khaiwi land record department ni uporo ani koimung. Tai loge loge concern SDM Mohanpur, borok bo aboni related, borok bo o beparo kisa khoj khobor nai soyata khaito chini family no jahate save wngna bagwi. Sate sate ang ADC haphangno bo ang koyo je mo jehetu ADC area, ADC area bole mo ADC area aboni bagwi ADC bo oboni bepare khoj khobor nawi nai upojukto bebosta grohon khaito hinwi ang koijao. Bisi kwchar swkang Borjongnagar amchaio Indian Gas Bottling Company swnamna naimani je a thaini borokrokno borok aphuru kok rwkha, a thaini borokrokno eba a amchaini borokrokno samung rwnani hinwi. Phiyaba paithago nukjakha, a thaini borokrokno samung riya karwi kubuini borokrokno samung rwkha. Paithago a amchaini borokrok kha duwi borok lama kasunani nangkha. Gas company bottling o samung local samung malaiya. O Tipra Mothani hinwi chitto borok dadai tongo rang cha chawi. Delhi saka khe bo dawono togadi khwna hai rai himangno bosor kaisa naising kha chwng samung malaiya. Eyang bangwi khe tini chwng phailai nangkha chini local. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini salaiya kubui oroni ukubai PM sir songbai chwng malaikha. Salaikha, borok thik ase togodi hino ukuk kha, hwnkhe tabuk khe chitto kharjak phaiya. Bo buti khe borok da daitw nang, rang bai mang dao. Oro kunu party da nang, local ni borok samung khai party nango hai da. Ha, samung maya kebo samung malaiya wng tongo, local samung ma tangya, biyang biyang hachal hachal ni Ambassa rokni, Kanchipur rokni, Hejamara side rokni, Keserai rokni, Udaipur side rokni ayang ni mang se borok phai tongo. Abtwi khe bahai wngna ba, aboni bagwi tini chwng khailaio. O chitto khe sabo? Chitto wngkha Maikhoni si po, bahut dur, oro 20 kilometer wngno. Bo se oro power phunuk tongphaio. Chwng to borok kunu party ya le, chwng local samung se mana naio, ang bang se phailaio. Party hisabai borok dao bo khai. O kunu samung khainani kunu party nango hai da. Party ni somoyo party. Labour ni commission. By election no Donpur tei Boxanagar ni kwplai wngnai Bindu Debnath tei Tofazal Hussain borok khoroknwi no kwrak salo MLA ni swmai tang rwkha Assembly ni Speaker Bisu Bandhu Sen Tripura Assembly o. আনন্দিত এবং সর্বপ্রথমে আমি ধন্যবাদ দেব আমার হৃদয় থেকে যে আমার বক্সনগর যারা আজকে আমার গণদেবতারা আজকে আমাকে ভোট দিয়ে বিধানসভায় পাঠিয়েছেন, ওরা আশীর্বাদ করে বিধানসভায় পাঠিয়েছেন, যার জন্য ওনাদেরকে আমার হৃদয় থেকে আমাকে, আমি চেষ্টা করেছি আমার দায়িত্ব পালন করতে। আগামী দিনেও যেহেতু এই দায়িত্ব দিয়েছে আমার দল এবং এখান থেকে সাধারণ মানুষের এখন প্রত্যাশা অনেকটা বেশি, আমি তাদের প্রত্যাশা পূরণের চেষ্টা করব। বিধানসভা কেন্দ্রে কোন কোন জায়গাতে Hasteni khoroksa takhuk Shillongo samung khai tongmani building sakani kwlaiwi langma chokha. Bini mung wngkha Akbar Ali. Tei bo wngkha khoroksa Tipra Mothani sengkrak. Paithago Kamalpurni constitution ni batainai Mary Debbarma thangwi paithakni nairwkmung nairwkkha. Tini belai kheno kha nango, kha dukho wngo. Chwng 2023 ni election o chini Tipra Mothani wngwi khoroksa youth sikla, khoroksa samung tangnai Ali Akbar, bini bumung, daknam hinkhe Bablu hwnwi bui jotono bono sinio. Bo tini bohokni bagwi tangwi chanani bagwi kamai samungni bagwi yakarwi bo phatar hasteo thangkha. Shillong hai jagao thangwi bo thangnai 26 tarigo bo tin tala building sakani yakung kasle kwlaiwi bini bokhorok rok bebak damage wngwi thangkha. Aboni yagulo miyao phung 10ta jorao bini langma arikha. Bini o mang kwthwino paithakni nairwkmung nainani bagwi bini nok nukhungni bini buma, bini bupha, bihik bai malaiwi bini mang kwthwino naiwi chwng tabuk kiphilwi tongo. Je thwimani eba khe o thwijaknai thai bo jaga abo? Molaya, omo 45 Kamalpur constituency bai khopjak. Molaya. Borjung Nogor rwngnogo thwi rwmani panda tei scholarship rwmani panda khlaijakha. Aro manjakha BJP bodol hasteni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei Mayor Deepak Majumdar tei co-operator Himani Debbarma. দেখুন, এটাই আমরা, এই যে আমাদের সরকার বারবারই বলছেন একটা কথা, যে সমাজ পরিবর্তন, এই সমাজ পরিবর্তনের মাধ্যমেই আমরা এই রাজ্যের উন্নতি আমরা করতে পারব। তো আমি ধন্যবাদ জানাই বুধচন্দ পয়েন্ট স্কুলের উদ্যোগে আজকের এই মহতী রক্তদান অনুষ্ঠান এবং যারা প্রাক্তনীরা রয়েছে তাদের ডোনেশন এবং এই যে সমাজের জন্য এগিয়ে আসা, এটা আমাদের কাছে একটা দৃষ্টান্ত স্থাপন হয়েছে। এটা আমাদের কাজ করার যে অনুপ্রেরণা, এখান থেকে আমরা নিয়েছি। তো আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় জিনিস যেটা আজকে ছাত্রছাত্রী, ছাত্ররাও এই রক্তদানে এগিয়ে এসেছে, যেটা আমরা বারবার বলছি যে আমাদের আগামী যুব সমাজকে জাগ্রত করা, যুব সমাজকে আমাদের এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে এবং যুব সমাজকেও এই অগ্রগতি, এই যে উন্নতি, তার মধ্যে তাদেরকেও সামিল করতে হবে। তো আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এবং ছাত্রছাত্রীদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি এরকমই মহতী অনুষ্ঠানে আগত হওয়ার জন্য, অনুপ্রেরণা দেওয়ার জন্য। আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের প্রধান শিক্ষক, বয়েজ বুধচন্দ স্কুলের। তো আমি সকলকে আবারও আপনাদের মাধ্যমে আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। বিদ্যালয়ের শ্রদ্ধেয়া শিক্ষিকা এবং আমাদের ছাত্রদের পুষ্পস্তবক এবং উত্তরীয় দিয়ে আমাদের মাননীয় অতিথিবর্গদের বরণ করে নেওয়ার জন্য। Huijak kokchumani bisingtwi IGM Somini amchaio 5 lakh rangmari Phensedyl manjakha Salthang naimwthang bedekrok bai tei Bortola naimwthang bedekrok bai. ওই অপারেশন লিড করছে, কিন্তু এটা একটু নিয়ে করেছিলাম, সেখান থেকে একজন আমরা অ্যারেস্ট করেছি, নাম হচ্ছে মিঠু দাস। তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পর কিছু তথ্য আমাদের কাছে আসে, সেই অনুযায়ী আজকে আমরা কয়েকটা গাড়িকে আমরা আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা করেছি। এই সন্দেহজনক গাড়িগুলোর মধ্যে এটাও একটা গাড়ি ছিল। ওটাকে চেজ করা হয় কর্নেট যমুনি থেকে, রাধানগর থেকে আমরা ওর খবর নিচ্ছি। তারপর কর্নেট যমুনি আসার পর ওকে আটকানোর চেষ্টা করি, সে এখান থেকে traffic signal violet করে সে চলে আসে আইজিএম পর্যন্ত। তারপরে আমরা, কিন্তু যেহেতু মানুষের ভিড় থাকে, অফিস টাইম, আমরা সেভাবে ওকে জোরপূর্বক আটকাতে পারছিলাম না। তাই সুইটেবল জায়গা হিসেবে আমরা যখন আইজিএমের সামনে আসি, আটকানোর চেষ্টা করি, তখন সে চলতি গাড়ি থেকেই ও জাম্প করে ও পালিয়ে যায়। তো এনিহাও আমরা গাড়িটাকে সামলে নেই, কারণ নয়তো অন্য অ্যাক্সিডেন্ট হবে। তো আটকানোর পরে দেখি এটার মধ্যে অনেকগুলি স্ক্র্যাপ আছে, যেগুলি ব্যাচ নাম্বার বিভিন্ন, তাই আমরা এখন সঠিক যত কাউন্ট করে বলতে পারছি না, এক্ষুনি আমরা কাউন্ট করে নেব। তবে অনুমান 500 থেকে 600 মাল তো হবেই এখানে। কোন দিক থেকে, মানে, আসছিল মালগুলো? এটা রাধানগর দিক থেকে গাড়িটা এভাবে ঘুরে টাউনের দিকে আসছিল। গাড়ির মালিক কি জানা গেছে? এটা জেনে নেবো আমরা, সব জেনে নেবো। বাজার মূল্য কত হবে, বাজার মূল্য? বাজার মূল্য তো 5 লাখ টাকা। 5 থেকে 6 লাখ টাকা, 6 লাখ টাকা। কি গাড়িটা কি ছিল? কি গাড়ি ছিল? ম্যাক্স। আচ্ছা, গাড়িতে কি ড্রাইভার ছাড়া আর অন্য কেউ ছিল? না, আর কেউ ছিল না, আর কেউ ছিল না। কোন জায়গা থেকে কোথায় যাওয়া হচ্ছে? এটা আমি জানি না এটা কোথায় মাল ডিসপোজ করবো, সে করার চেষ্টা করছিল, কিন্তু আমরা যখন ধাওয়া করি তখন সে আইজিএম এর দিকে চলে আসে, কর্নেট যমুনি হয়ে আইজিএম হয়ে টাউনের মধ্যে ঢোকার চেষ্টা করছে। টাইমটা কত ছিল? কয়টার সময় ছিল? এই এখন থেকে 1 ঘন্টা আগে। তবে এই খবরে, এই টোটালি অপারেশনটা পশ্চিম থানার ওসি জয়ন্ত এবং বটতলার ওসি এবং অন্যান্য অফিসার মিলে এটাকে সাকসেসফুল বানায়। Talsani chwngphrang bill, keboni khe 7000, keboni khe 10,000. Abono nugwi amchaini lukurok kha duwi chwngphrang bedogo thangwi kok salaikha, phiya borok mungsa solution maliya. Tei haini hai borok tei waisa thangkha chwngphrang bedogo solution de manna hwnwi, phiya borok solution maliya. Tei paithago borok sakha, sal kisani bisingo o jwngjalno eba solution rwya hwnkhe borok kwrak choba ongkhornai hwnwi amchaini lukurok sakha. Kailasahar সাই কোম্পানির ম্যানেজারবাবুর কাছে, ইদানিংকালে কৈলাসহরে দেখা যাচ্ছে যে সর্বত্র ব্যাপক হারে meter charge, consumption বিল আসছে। তারই প্রতিবাদে আমরা গতদিন ভার্বালি ওনার সাথে কথা বলেছিলাম। উনি যে যে কথাগুলি বলেছিলেন, একটা অ্যাসুরেন্স উনি পালন করেননি, যার ফলশ্রুতিতে আজকে আবার আমরা ওনার কাছে written complain lodge করেছি। তো যেটা আমাদের গোটা কৈলাসহর শহরবাসীর, কিন্তু আজকে দেখা যায় যে উত্তরাঞ্চলে টিলাবাজার, রাঙ্গাউটি, ওইসব অঞ্চলে যারা হুক লাইনে কারেন্ট কনজিউম করছে, তাদের উপর থেকে লেভি আদায় করতে পারছে না, সেটাকে শহরবাসীর উপরে চাপিয়ে দেওয়ার জন্যে যে তারা দু নম্বরি পথ বেছে নিয়েছেন। ইদানিংকালে দেখা যায় যে, যে সমস্ত বাড়িতে, কনজিউমারের বাড়িতে without prior intimation, কনজিউমারকে intimation না দিয়েই ইলেকট্রনিক মিটারগুলি চেঞ্জ করে নিয়েছে। এমনও দেখা গেছে কোনো কোনো বাড়িতে মিটার দুবার তিনবার চেঞ্জ করেছে, 250 টাকা করে meter installation charge নিয়েছে। 3 নম্বর কথা হচ্ছে যে ED charge, sorry, fixed charge আমরা কেন দেব? আমরা যারা বৈধ ভোক্তারা আছি সাই কম্পিউটারে, আমাদের কাছ থেকে ওনারা ফিক্সড চার্জ, প্রতি মাসে ফিক্সড চার্জ হিসাবে কারুর কাছ থেকে 50 থেকে আরম্ভ করে 90-95 টাকা পর্যন্ত ফিক্সড চার্জ দিচ্ছেন। এটাও একটা অবৈধ জিনিস, এটা বন্ধ করতে হবে। 5% ED charge revise যে ফর্মুলা, রিভাইজ ফর্মুলায় নিতে হবে। 400 টাকা মাইনাস করে, 400 টাকার উপরে যাদের বিল আসবে, সেই 400 টাকা মাইনাস করে তার উপরে 5% নিক, আমাদের কোনো আপত্তি নেই। আপনাদেরকে কি আশ্বাস দিয়েছেন উনি আজ? আগামী 7-8 দিনের ভেতরে ওনারা আমাদের যে ডিমান্ড আমরা আজকে পেশ করেছি, সেই ডিমান্ডগুলি ফুলফিল করবেন। আর এই যে ইয়ে করেছি আমরা, প্রতিবাদটুকু জানিয়েছি, তার 7-8 দিনের ভেতরে সমাধান করবেন, কন্ডিশনাল। Choi karwi nai tongdi Chumui TV.